Chers frères et sœurs en Christ, que la paix et la bénédiction de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec vous ce matin, en cette heure douce où les premiers rayons de l'aube viennent éclairer la terre et où nous avons l'opportunité précieuse de nous tenir devant Dieu dans la pureté de l'instant. Avant que la frénésie du monde ne commence, avant que nos esprits ne soient submergés par les tâches de la journée, il nous est donné ce moment sacré où nous pouvons poser nos fardeaux aux pieds de notre Créateur et où nous pouvons ouvrir nos cœurs à son amour infini. Ce matin, ce n'est pas simplement un lever du soleil que nous contemplons, mais un moment où le ciel et la terre s'unissent, où nous avons l'opportunité de nous approcher de Dieu avec une foi renouvelée, une espérance solide et une humilité profonde. Nous sommes ici, ensemble, pour offrir nos premiers mots de la journée à celui qui, dans sa bonté infinie, nous accorde ce souffle de vie, cette nouvelle aube. Nous levons nos voix pour le louer, pour le remercier, pour lui rendre gloire et honneur. Car n'est-ce pas lui qui a fait éclore la lumière du jour et qui, dans sa miséricorde, veille sur nous à chaque instant? Le matin est un moment sacré, un instant où la grâce de Dieu se déverse sur nous. Chaque rayon de lumière, chaque souffle de vent, chaque oiseau qui chante nous rappelle sa présence, sa grandeur et la fidélité de ses promesses. C'est un moment où nous devons, dans la sérénité, nous recentrer sur lui, lui qui est le commencement et la fin, lui qui renouvelle sa miséricorde chaque jour. L'instant que nous vivons en ce moment est bien plus qu'une simple introduction à une journée. C'est une rencontre divine, une rencontre intime avec notre Seigneur. Tout ce que nous vivons, tout ce que nous sommes, tout ce que nous avons, c'est lui qui nous l'a donné. Et en ce matin béni, nous avons l'occasion de nous rappeler que, malgré les épreuves et les défis, Dieu est celui qui nous fortifie, qui nous guide et qui nous aime de manière incommensurable. En ce début de journée, laissons notre cœur s'ouvrir complètement à sa volonté. Prenons un moment pour adorer le Seigneur, non seulement pour ce qu'il a fait, mais pour ce qu'il est, notre Sauveur, notre Seigneur, notre refuge. Il n'est pas seulement celui qui nous apporte des bénédictions matérielles, mais celui qui renouvelle notre âme, celui qui nous console dans nos moments de détresse et nous relève dans nos moments de faiblesse. Il est le Dieu des miracles, le Dieu qui fait toutes choses nouvelles. Ce matin, devant sa présence, nous pouvons déposer nos inquiétudes, nos fardeaux, nos luttes, car, dans son amour incommensurable, il nous invite à venir à lui tel que nous sommes, à chercher refuge sous ses ailes, à lui confier nos angoisses et à lui remettre nos vies. Nous sommes ses enfants et il ne nous abandonne jamais. Je vous invite, chers amis, à prendre une profonde inspiration et à fermer les yeux un instant. Laissez-vous envelopper par la présence de Dieu qui est ici, présent parmi nous. Que ce moment de prière ne soit pas une simple routine, mais une rencontre spirituelle vivante, où chaque mot que nous prononçons, chaque geste que nous faisons, est un acte d'adoration, un acte de soumission à sa volonté parfaite. Partager vos intentions de prière dans les commentaires est une façon de nous unir dans une prière commune. Chaque prière, chaque demande, chaque remerciement est précieux devant Dieu. N'ayez aucune crainte de lui confier vos joies, vos peines, vos espoirs et vos luttes, car il est le Dieu qui écoute, le Dieu qui répond, le Dieu qui sait ce dont nous avons besoin avant même que nous ne l'exprimions. Que cette journée, Seigneur, soit une offrande de tout notre être, que chaque geste, chaque parole, chaque pensée que nous émettons soit consacrée à toi. Donne-nous la sagesse pour marcher dans la lumière de ta vérité, la patience pour faire face aux épreuves,
et le courage de témoigner de ta grandeur dans nos vies. Seigneur, nous t'offrons cette journée, ce moment, ces paroles. Nous te demandons de nous guider tout au long de cette journée, de bénir nos pensées, nos actions et nos relations. Que ton Esprit Saint repose sur nous, nous conduisant sur le chemin de la justice et de la paix. Que nous soyons des instruments de ta volonté, reflets de ton amour et de ta miséricorde. Seigneur, nous déposons tout devant toi, confiants en ta bonté infinie, sachant que, même au cœur des difficultés, tu nous tiens dans ta main puissante. Aujourd'hui, nous te rendons grâce pour chaque instant de ce jour à venir et pour chaque jour qui suit. Amen. Seigneur Tout-Puissant, Dieu d'éternité, Créateur du ciel et de la terre, nous venons devant toi avec des cœurs pleins d'humilité et de révérence. Tu es le commencement et la fin, l'alpha et l'oméga, celui qui est, qui était et qui vient. Devant ta majesté, nous nous inclinons, conscients de notre petitesse face à ton infinité. Ta gloire remplit l'univers, et ta sagesse est insondable. Tu es le Dieu vivant, le Tout-Puissant, dont la voix fait trembler les montagnes et dont le souffle donne la vie. Seigneur, nous élevons nos voix pour t'adorer, car tu es digne de recevoir toute louange, toute gloire et toute adoration. Tu as façonné la terre par ta parole, tu as suspendu les étoiles dans l'immensité des cieux, et tu as tracé les limites des océans. Chaque battement de notre cœur témoigne de ton souffle de vie en nous. La nature entière proclame ta grandeur, le chant des oiseaux, le murmure des rivières, la majesté des montagnes et la douceur du vent sont des hymnes à ta gloire. Qui est semblable à toi, Seigneur? Aucun autre Dieu n'est comparable à toi dans ta sainteté, dans ta puissance et dans ton amour infini. Dieu fidèle, ton amour est plus grand que les cieux, ta bonté plus profonde que l'océan. Tu es le Dieu de l'alliance, celui qui veille sur ses promesses et qui accomplit sa parole. Lorsque nous sommes infidèles, toi, tu restes fidèle. Tu es notre refuge dans la détresse, notre force dans la faiblesse, notre lumière dans l'obscurité. Nous t'adorons pour ta miséricorde qui se renouvelle chaque matin, pour ta grâce qui nous soutient chaque jour, pour ta patience infinie envers nous. Tu es le Dieu qui guérit les cœurs brisés, qui relève l'opprimé, qui console les affligés. Nous t'exaltons, Seigneur, car ta bonté n'a pas de fin et ta fidélité dure d'âge en âge. Seigneur Jésus-Christ, nous t'adorons pour ton sacrifice parfait. Toi, l'agneau sans tache, tu as quitté la gloire céleste pour venir parmi nous, portant nos douleurs, nos fautes et nos péchés. Par ton sang versé à la croix, tu nous as rachetés, tu as brisé les chaînes de la mort et du péché, tu as ouvert un chemin vers le Père. Tu es le bon berger qui donne sa vie pour ses brebis, la lumière du monde qui éclaire les ténèbres de nos cœurs, le pain de vie qui nourrit nos âmes affamées. Ton amour est si vaste, si profond, si parfait que nos mots sont trop faibles pour l'exprimer pleinement. Nous fléchissons le genou devant toi et confessons que tu es Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Esprit Saint, toi qui habites en nous, nous t'adorons. Tu es le consolateur promis, le guide fidèle qui éclaire nos pas. Tu nous convaincs de la vérité. Tu nous réconfortes dans nos épreuves. Tu nous fortifies dans nos faiblesses. Par toi, nous sommes transformés à l'image de Christ, renouvelés dans nos pensées, affermis dans notre foi. Tu es la source de la sagesse, le souffle de vie, la présence de Dieu en nous. Nous te louons pour ton œuvre invisible mais puissante, pour la paix que tu répands dans nos cœurs, pour la joie ineffable que tu fais grandir en nous. Esprit de vérité, remplis nos vies de ta lumière, afin que nous soyons des témoins fidèles
de ton amour. Seigneur, notre adoration ne se limite pas à des paroles. Nous voulons t'honorer par nos vies, par nos pensées, par nos actions. Que chaque jour soit une offrande vivante à ta gloire. Que notre foi ne soit pas un simple rituel, mais un feu ardent qui brûle en nous, reflétant ton amour autour de nous. Nous voulons t'aimer de tout notre cœur, de toute notre âme, de toute notre force et de toute notre pensée. Tu es notre trésor, notre plus grande joie, notre raison de vivre. Nous t'exaltons, Seigneur, non pas seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Tu es le Dieu saint, 3 fois saint, digne de recevoir l'adoration de toute la création. Les anges dans le ciel crient « Saint, Saint, Saint est le Seigneur Dieu Tout-Puissant, qui était, qui est et qui vient. » Nous unissons nos voix à celles des multitudes célestes pour proclamer ta grandeur, pour chanter ta louange, pour glorifier ton nom. Que notre louange monte jusqu'à ton trône comme un parfum agréable, que nos cœurs soient entièrement tournés vers toi, dépouillés de toute distraction, remplis de ta présence. Seigneur, reçois l'hommage de nos cœurs reconnaissants. Nous t'adorons, nous te bénissons, nous glorifions ton saint nom, aujourd'hui et pour l'éternité. Car à toi seul appartiennent la gloire, l'honneur et la puissance, au siècle des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, Créateur de l'univers, nous venons devant toi, pleins de reconnaissance et de soumission, conscients de ton immensité et de ton amour incommensurable. Tu es le Dieu juste, le Dieu saint, et nous, tes enfants, nous voulons nous consacrer à toi en ce moment, avec un cœur pur, dans un esprit d'humilité profonde et de sincérité. Tu es notre refuge, notre force, et c'est en toi que nous avons placé notre espérance. Aujourd'hui, nous venons avec un cœur brisé, prêt à confesser nos péchés, à te demander pardon, Seigneur. Nous savons que, souvent, nous nous éloignons de toi par nos pensées, nos paroles, nos actes. Dans le livre de 1er Jean chapitre 1er, verset 9, il est écrit « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. » Seigneur, nous nous prosternons devant toi, reconnaissant que nous avons failli. Dans nos faiblesses, dans nos tentations, nous avons parfois mis notre confiance en des choses éphémères, dans des plaisirs qui nous éloignent de ta lumière divine. Nous avons péché, Seigneur, contre toi et contre nos frères et sœurs. Nous venons à toi pour demander pardon, pour que tu nous purifies de toute souillure, pour que tu effaces nos fautes par ton sang précieux, versé pour nous à la croix. Dans Psaume chapitre 51, verset 2, David implore « Lave-moi complètement de ma faute, purifie-moi de mon péché. » Seigneur, c'est ce que nous te demandons aujourd'hui. Lave notre âme, purifie notre cœur et renouvelle en nous un esprit juste et droit. Nous confessons nos erreurs, nos manquements à ta parole, nos actions et nos pensées qui ne sont pas conformes à ta volonté. Seigneur, nous t'implorons de nous accorder le pardon et de renouveler notre cœur. Seigneur, tu nous rappelles dans Ésaïe chapitre 1, verset 18, « Venez et plaidons ensemble, dit l'Éternel, quand vos péchés seraient comme le cramoisi, ils deviendront blancs comme la neige. » Nous croyons en ta promesse de purification et de rédemption. Nous croyons que tu as la puissance de transformer notre cœur, de le laver de tout péché, de toute souillure, et de le rendre pur comme de la neige. Nous croyons en ton amour infini, en ta miséricorde qui surpasse tout, et nous nous engageons aujourd'hui à nous détourner de ce qui nous sépare de toi. Seigneur, nous savons que le péché n'est pas seulement un acte, mais un état de cœur. Dans Jérémie chapitre 17, verset 9, tu nous dis «
Le cœur est tortueux par-dessus tout et il est décevable. Nous voulons aujourd'hui confesser que nos cœurs parfois sont déviés par des désirs égoïstes, par des pensées mauvaises, par des paroles cruelles. Nous demandons, Seigneur, de nous purifier de cette nature déchue, que ton Saint-Esprit vienne remplir notre cœur de ton amour, de ta paix, de ta sagesse. Qu'il nous guide, qu'il transforme nos pensées et nos désirs, afin que notre cœur soit un cœur selon ta volonté. Aide-nous à aimer comme tu aimes, à pardonner comme tu pardonnes, à servir comme tu sers. Seigneur, il y a des blessures dans nos vies, des blessures que nous avons causées à autrui, des blessures que d'autres ont laissées dans notre cœur. Dans Matthieu chapitre 6, verset 15, tu nous rappelles « Si vous ne pardonnez pas aux hommes leurs offenses, votre Père ne vous pardonnera pas non plus vos offenses. » Seigneur, c'est une parole difficile à accepter, mais nous savons que, pour être pardonnés, nous devons pardonner. Nous choisissons aujourd'hui de libérer nos cœurs de toute rancune, de toute amertume. Nous te demandons la force de pardonner ceux qui nous ont offensés. Dans ce moment de confession et de repentance, nous te demandons également de nous donner la sagesse nécessaire pour discerner tes voies. Dans Jacques chapitre 1, verset 5, il est écrit « Si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous libéralement et sans reproche, et elle lui sera donnée. » Seigneur, nous avons besoin de ta sagesse pour savoir comment marcher dans la vie. Nous avons besoin de ta direction pour chaque décision que nous prenons, pour chaque parole que nous prononçons. Guide-nous, Seigneur, dans nos vies quotidiennes. Que nous ne fassions rien sans te consulter, sans chercher ta volonté. Seigneur, nous t'offrons nos vies aujourd'hui. Nous confessons nos péchés, nous demandons ton pardon et nous nous engageons à marcher dans la lumière de ton amour. Purifie notre cœur, renouvelle notre esprit et accorde-nous la grâce de te servir fidèlement. Nous croyons que, par ta grâce, nous pouvons vivre une vie de victoire sur le péché, une vie conforme à ta volonté, une vie qui te glorifie en toutes choses. Seigneur, nous mettons toute notre confiance en toi. Merci pour ton pardon. Merci pour ta miséricorde. Merci pour ton amour. C'est avec un cœur reconnaissant que nous te prions, dans le nom précieux de Jésus-Christ. Amen. Seigneur Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, nous venons devant toi avec humilité, conscients de notre besoin absolu de ta présence. Chaque jour est un combat, un défi, une marche, où nous avons besoin de ta lumière pour éclairer notre chemin, de ta force pour soutenir nos pas et de ta sagesse pour guider nos décisions. Aujourd'hui, nous refusons d'avancer par nos propres forces. Nous refusons de nous appuyer sur nos propres capacités, car nous savons que sans toi, nous sommes faibles, vulnérables et perdus. Seigneur, nous te remettons chaque aspect de cette journée. Que notre travail, nos interactions, nos paroles et nos pensées soient dirigés par toi. Nous savons que l'ennemi rôde, cherchant à nous détourner de notre appel, semant la confusion, la peur et le doute, mais nous déclarons que nous sommes sous ta protection, sous ta direction, sous ta faveur divine. Comme il est écrit dans Psaume chapitre 37, versets 23 à 24, l'Éternel affermit les pas de l'homme et il prend plaisir à sa voie. S'il tombe, il n'est pas terrassé, car l'Éternel lui prend la main. Seigneur, nous avons besoin de force, non seulement pour nous-mêmes, mais aussi pour être un soutien pour ceux qui nous entourent. Donne-nous la patience d'écouter, la douceur de parler, le courage d'agir avec droiture et l'amour pour répondre aux besoins de ceux que tu places sur notre route. Aide-nous à être des lumières dans un monde de ténèbres, des instruments de paix dans un monde troublé, des témoins de ta gloire
là où règne l'indifférence et l'oubli de ton nom. Nous te demandons une force intérieure qui ne vacille pas face aux épreuves. Lorsque la fatigue nous envahit, renouvelle notre énergie. Lorsque le découragement nous menace, remplis-nous d'espérance. Lorsque nous doutons, rappelle-nous tes promesses infaillibles. Comme il est écrit dans Ésaïe chapitre 41, verset 10, « Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne sois pas effrayé, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma main droite victorieuse. » Seigneur, guide nos pensées et nos décisions. Dans un monde où tout va vite, où nous sommes constamment sollicités, où tant de voix cherchent à nous influencer, nous avons besoin de ton discernement. Empêche-nous de suivre nos impulsions ou d'être trompés par les apparences. Remplis-nous de sagesse afin que chaque parole que nous prononçons, chaque choix que nous faisons, chaque action que nous entreprenons soit en accord avec ta volonté parfaite. Comme il est écrit dans Proverbes chapitre 3, versets 5 à 6, « Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ton intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Seigneur, fortifie-nous face aux tentations. Chaque jour, nous serons exposés à des situations qui mettront notre foi à l'épreuve. L'ennemi cherchera à nous faire tomber dans le piège du découragement, du doute, de l'orgueil ou de la colère. Mais nous déclarons que nous sommes enracinés en toi, que notre foi est bâtie sur le roc, que nous résistons par la puissance de ton esprit, comme il est écrit dans 1 Corinthiens chapitre 10, verset 13. « Aucune tentation ne vous est survenue qui n'ait été humaine. Dieu est fidèle et ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces. Mais avec la tentation, il préparera aussi le moyen d'en sortir afin que vous puissiez la supporter. Seigneur, garde nos cœurs en paix aujourd'hui. Trop souvent, nous laissons le stress, l'anxiété et les inquiétudes voler notre joie et troubler notre esprit. Mais aujourd'hui, nous choisissons de te faire confiance. Nous choisissons de remettre entre tes mains tout ce que nous ne comprenons pas, tout ce que nous ne pouvons pas contrôler, et de marcher avec assurance, sachant que tu es à l'œuvre même dans l'invisible. Comme Jésus l'a dit dans Jean chapitre 16, verset 33, « Je vous ai dit ces choses, afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. » Seigneur, nous te prions aussi pour nos familles, nos amis, nos collègues, nos frères et sœurs en Christ. Nous savons que beaucoup traversent des moments difficiles. Certains sont dans la maladie, d'autres dans l'incertitude, d'autres encore dans le deuil ou la solitude. Viens les fortifier, Seigneur. Viens les restaurer, les relever, les entourer de ton amour et de ta grâce. Nous croyons que tu es le Dieu qui guérit, qui renouvelle, qui restaure et qui ouvre des chemins là où il n'y en a pas. Comme il est écrit dans Psaume chapitre 147, verset 3, « Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et il panse leurs blessures. » Seigneur, nous nous tenons devant toi avec un cœur reconnaissant. Merci pour la vie, pour le souffle que tu nous donnes, pour la grâce d'être témoin d'un nouveau jour. Et c'est avec cette assurance, avec cette foi inébranlable, que nous te remettons tout. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, Amen. Seigneur Tout-Puissant, toi qui règnes avec justice et amour, toi qui es la source intarissable de tout réconfort, nous venons à tes pieds, déposant devant toi nos âmes fatiguées, nos esprits troublés et nos cœurs assoiffés de ta paix divine. Aujourd'hui encore, nous cherchons refuge en toi, car nous savons que nul autre ne peut combler le vide qui se creuse en nous lorsque nous nous éloignons de ta présence. Dans ce monde rempli d'agitation,
où les tempêtes de l'anxiété et les vents du doute soufflent avec violence, nous avons besoin de toi, Seigneur. Nous avons besoin de cette paix profonde que seul ton amour peut insuffler. Trop souvent, nous sommes accablés par les préoccupations du quotidien, consumés par nos luttes intérieures, paralysés par nos craintes. Mais en ce jour, nous refusons de rester prisonniers de l'inquiétude. Nous levons nos regards vers toi, vers le Dieu fidèle, vers le Dieu qui promet de ne jamais nous abandonner. Seigneur, nous nous accrochons à ta parole précieuse, à tes promesses éternelles. Comme il est écrit dans Jean chapitre 14, verset 27, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. » Oui, Seigneur, nous voulons cette paix qui ne dépend pas des circonstances, cette paix qui demeure même au milieu des épreuves, cette paix qui nous ancre fermement en toi. Nous te remettons chaque inquiétude, chaque poids qui alourdit nos cœurs. Seigneur, prends nos craintes et remplace-les par la confiance. Prends nos doutes et remplis-nous de foi. Prends nos larmes et transforme-les en louanges. Comme il est écrit dans Philippiens chapitre 4, versets 6 à 7. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Seigneur, nous choisissons de nous confier en toi, sachant que tu es le maître de toutes choses. Seigneur, nous savons que cette paix n'est pas simplement l'absence de conflit, mais la présence de ton esprit en nous. Viens purifier nos cœurs de tout ce qui nous éloigne de toi. Viens apaiser les tempêtes intérieures, calmer les tumultes de nos pensées et faire taire les voix de la peur et du découragement. Seigneur, accorde-nous une paix inébranlable, une paix qui ne vacille pas sous la pression des circonstances, une paix qui repose sur la certitude que tu es avec nous. Nous t'invitons à régner sur nos vies, à prendre le contrôle de chaque aspect de notre être. Seigneur, enseigne-nous à nous reposer en toi, à relâcher tout ce qui nous encombre et à marcher dans la confiance absolue de ta providence. Comme tu l'as promis dans Ésaïe chapitre 26, verset 3. À celui qui est ferme dans ses sentiments, tu assures la paix, parce qu'il se confie en toi. Seigneur, nous choisissons de nous confier en toi totalement, de te remettre le contrôle de notre avenir, car nous savons que dans tes mains, nous sommes en sécurité. Seigneur, nous voulons être des porteurs de paix dans ce monde troublé. Aide-nous à refléter ton amour, à apaiser les tensions autour de nous, à semer l'harmonie là où règne la discorde. Que nos paroles, nos actions et nos pensées soient imprégnées de ta présence, afin que ceux qui nous entourent puissent voir en nous le témoignage vivant de ton œuvre. Comme tu nous l'enseignes dans Matthieu chapitre 5, verset 9. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Seigneur, fais de nous des instruments de ta paix, des messagers de ton amour, des témoins fidèles de ta grâce. Nous te prions aussi pour tous ceux qui, en ce moment même, sont submergés par le désespoir, ceux qui cherchent un sens à leur vie, ceux qui se sentent seuls, abandonnés, brisés. Seigneur, viens les consoler, viens leur parler, viens leur révéler ta présence. Ouvre leurs yeux à la lumière de ton amour, fais-leur entendre la douce mélodie de ton esprit et remplis-les de cette paix surnaturelle qui dépasse toute compréhension humaine. Seigneur, nous te louons pour ta fidélité infinie. Nous te rendons gloire pour chaque bénédiction, pour chaque promesse,
pour chaque instant où tu nous soutiens. Nous t'adorons, car nous savons que dans tes bras, nous trouvons la sécurité, la force et la paix véritable. Dans le précieux et puissant nom de Jésus-Christ, nous avons prié. Amen. Seigneur, en ce jour qui se lève, nous venons à toi avec la certitude que tu es notre refuge et notre force. Chaque instant qui passe est un don précieux de ta part, une occasion nouvelle de grandir dans ta grâce et de marcher selon tes voies. Alors que nous avançons, remplis nos cœurs d'une foi inébranlable, d'une confiance totale en ta providence. Fais grandir en nous l'assurance que tu es toujours là, que ton regard veille sur nous, que tes bras nous soutiennent. Lorsque le doute s'insinue, lorsque les incertitudes de la vie menacent notre paix, rappelle-nous que ton amour est inébranlable, que tes promesses sont éternelles. Dans chaque épreuve, accorde-nous la persévérance. Dans chaque bénédiction, inspire-nous la gratitude. Nous te prions pour que nos cœurs restent alignés sur ta volonté. Apprends-nous à désirer ce qui est juste, à chercher ce qui est vrai, à poursuivre ce qui est saint. Que rien ne détourne nos âmes de ton chemin, que nos pensées ne s'égarent pas dans la vanité et l'inquiétude. Remplis-nous d'un esprit de sagesse, de discernement et de paix, afin que nous sachions reconnaître ta main à l'œuvre dans tout ce qui nous entoure. Seigneur, que cette journée soit un témoignage de ton amour en nous et à travers nous. Que nos paroles soient empreintes de douceur et de vérité, que nos actions soient le reflet de ta bonté. Donne-nous la force d'aimer même lorsque c'est difficile, la patience d'attendre tes temps parfaits, l'humilité d'accepter ce que nous ne comprenons pas encore. Dirige chacun de nos pas avec bienveillance. Lorsque nous devrons prendre des décisions, éclaire notre esprit. Lorsque nous rencontrerons des défis, donne-nous le courage de les affronter avec foi. Lorsque nous serons face à l'inconnu, rassure-nous en nous rappelant que tu es déjà là, préparant le chemin avant nous. Nous te confions nos familles, nos amis, tous ceux qui croisent notre route. Qu'ils soient entourés de ton amour, gardés par ta protection, fortifiés par ta grâce. Que partout où nous allons, nous soyons porteurs de lumière et de paix. Seigneur, nous déposons cette journée entre tes mains, confiant que sous ton regard bienveillant, rien ne pourra nous séparer de ton amour. Amen. Si cette prière a touché votre cœur, je vous invite à la partager avec ceux qui vous entourent. Parfois, un simple geste peut être le canal par lequel Dieu touche les vies des autres. Laissez un commentaire et partagez votre expérience avec nous. Quelle partie de la prière vous a particulièrement réconforté ou inspiré? Ensemble, nous bâtissons une communauté fondée sur la foi et l'amour de Dieu. Abonnez-vous à la chaîne pour rejoindre cette aventure spirituelle et ne manquez pas les prières à venir. Activez la cloche de notification afin que vous puissiez toujours trouver un moment pour nourrir votre âme chaque jour. Si quelqu'un autour de vous traverse une épreuve, partagez cette prière. Elle pourrait être la lumière qu'il ou elle attendait dans l'obscurité. Que la grâce de Dieu vous accompagne, que sa paix repose sur votre cœur et que ses bénédictions vous guident tout au long de la journée.